sawas mwahu koaros. Ei sakaradahn nan soumwahu, pastor, sakaradahn wahn kaping me Aromwei, waunkin Samsas Kos, waunkin sapwellime kei lapalap koaros, nan rahn siluh en ieias en Pohnpei sarawi wet. Waunkin Sasiurik me ehupene ansou kis me ei wahu sohrohr en doke irasi lopwulpwul sang ni pwe awei nin ansou me en doke irasi. Ei kamehlele pwe Sasiurik me ahneki kaping sang ni sehn sapwellimen Samsas Kos, roson en sansal riemen Sasi, ei kaping sohrohr, pwe ei kak en mwomwasi, rahno pwe Sasi en kak en se ehukipene sapwellime mahsen ong me Sasi. Ei kak en sekihla pwe Sasi pwung en mine nei Sasi Pwuhk Sarawi. Advice pwung en mine Pwuhk Sarawi loale. Ei kak en pekihda Sasi en ehukipene wasa kis. Wasahn kaweid en rahno en asang nan ei wahnpoaron Pohl sihpw rasmi Rom, mwomwohdiso en Rom, irelaud 5, iretikitik 1, iretikitik 6. Rom irelaud 5, iretikitik 1, iretikitik 6. Ahmw mahsanihong, Sasi en ehukipene ni manaman me mahsanih, Eri, ni atail pwunglahr rehn Koht pwehki atail pwoson, kitail ahneki kupwur rehn Koht sang rehn atail Kaun Sises Krais. Ih me kahredohng kitail sapwellimen Koht kalahngan, me kitail kaiekier met pwehki atail pwoson. Eri, kitail suweiki atail koapworopworki sapwellimen Koht lingan, oh kitail suweiki atail apwal. Oh kitail ese me apwal me kahrehiong kitail en nantihong ni kanengamah, oh nantihong ni kanengamah me kahrehiong Koht eh kin ketin kupwurmwahwih kitail, oh sapwellime kupwurmwahu wet kin kahrehiong kitail koapworopwor. Eri, koapworopwor wet sohte kin kitailki. Koht ketin kapwilehdohng nan mwohn kitail sapwellime limpoak sang rehn Ngehn Sarawi. Iei sapwellimen Koht kisakis ong kitail. Pwe ni ansou me kitail luwet, Krais ketin pwungkihda kitail aramas luwet kan. Ni ansou me Koht ketin kilelehdi. Wiewia apwal ehu aramas en mehkihla aramas pwung men, a mwein e mie me pahn mehkihla aramas mwahu men. Ahpw Koht ketin kasalehiong kitail idawehn mwahu en sapwellime limpoak ong kitail, pwe ni ansou me kitail mihmi nan dihp, Krais ketin pwungkin kitail. Kalahngan koaros, ahlo en kapaiada wadek sapwellime mahsen. Sasi wasahn kaweid, e sepkihda ni atail pwunglahr rehn Koht. Ni atail pwunglahr rehn Koht. Me kasalehda rehn Sasi pwe mahs, ih me mehkot me kaskasapwung e Sasi en iang rehn Sasi. Mehkot me kahrehda Sasi sohte pwung pahn kupwuren Sasi. A ma Sasi en doadoahngki nan pahn Sasi wasahn kaweid, nan iretikitik 12, e pil dihp tepdohng sampah sang rehn aramas emen, ahpw tienglahng mehla. Eri mehla lelohng aramas koaros, pwe aramas koaros dipadahr. Irelaud 3, iretikitik 12, e ese kasalehda sahsi pwe aramas koaros sohpeisalehr Koht. Irail koaros sapwungalahr, sohte mehmen me kin wiahda mwahu, sohte mwahn mehmen. A iretikitik 23, e pil, aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros kohsangehr sapwellimen Koht lingan me e kin ketikihong aramas. Ansou me sahsi aramas, aramas emen, ansou me sahsi pil anahne dihp, sahsi sohte kak ehuong rehn Semsahsi Koht. Sahsi kamehlele pwe Koht iei marain. Dihp iei rotorot. Pwe sahsi se kamehlele pwe marain de rotorot sohte kak luhpen. Mwomwen rahn de pwuhk, ira sohte kak luhpen. A e sahsi wasahn kaweid, ni atail pwungla rehn Koht, de dahme kapwungila sahsi rehn Koht. A e sahsi wasahn kaweid, nan iretikitik 6, e pil doula sahsi pwe ni ansou me kitail luwet, Krais ketin pwukihla aramas suwed kan, ni ansou me Koht ketin lel. En Krais e pwoula lohpwu, e pwainda sahsi, pwainda dipe sahsi. Nan sahsi Pwuhk Sarawi e kasalehda rehn sahsi pwe ih me mwakelekel men pwekada dipen sahsi aramas me pwilipwil, me uhd weliandi sahsi lohpwu, pahn kak en pwainda dipe sahsi. Me se kasalehda rehn sahsi uwen Semsahsi Koht eh limpoak. Ei koapworopworki pwe sahsi unik me wadekihla rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 16, me kasalehda mwomwen limpoak en Semsahsi Koht ong sahsi. Dahme Sises wia, pwe ih me wia kupwur sepan, pahn kupwur kalahngan en Semsahsi Koht ong sahsi. Irelaud iretikitik 2, me pwe ih me kahredohng kitail nan sapwellime Koht kalahngan, me kitail kaiepier met. Kalahngan o, kupwur sepan o, e wia mehkot me sahsi sohte kak doadoahk. Sohte pilipil mehkot, soh mehkot sahsi kak en wia, ahpw sahsi kak en warohng kupwur sepan, kalahngan me Semsahsi Koht kasalehda rehn sahsi. Dahme e kadarodo iehroso, pahn ahdo de pwainda dipe sahsi. Me kasalehda rehn sahsi pwe audihk sahsi me rapahki. Ih me pein rapahki sahsi. Ansou me sahsi sohte emen reh, a e pein rapahki sahsi, pahn wiahkihla pein sahsi sapwellime. Audihk sahsi me rapahki. Kupwur sepan o me e pangin sahsi, pwe sahsi mour en sarawi. Pohl nan Aramas me Rom, nan irelaud 12, iretikitik 1. E pilehdo rehn Sises pwe, eri riei ko, pwehki reken sapwellimen Koht kalahngan ong kitail, I wia pekipek ngidingid wet ong kumwail. Kumwail mweidala paliwaramwail kan, pwehn wiahla mehn meirong. Pwehn wiahla mehn meirong momour, me sarawi oh kaperen pahn kupwuren Koht. Met ih soangen kaudok mehlel me kumwail pahn wia. Ia mwomwen Sises en kak wiahla mehn meirong momour? Me pahn kin Sises pwe, e Sises mour en sarawi, me wehwehki pwe ansou koaros Sises en nannantiong, pwe e Sises wiewia, e Sises lokaia, e Sises madamadau en wia mehkot me kak en kaperenda kupwuren Semsahs Koht. E soh mengei. Pwe e Sises wasahn kaweid, e pilehdo rehn Sises pwe e pwal me Sises kelehpw mwohn. E kin wiahda me Sises en kak en nantihong nan e Sises kanengamah. A me Sises ahneki kanengamah, Sises en kak en keirda nan e Sises mour en souleng, nan e Sises madamadau, nan e Sises wiewia. De me en kak en sek kahrehda, Sises en kak en pilehwei mehkot me en sek kaperenda kupwuren Semsahs Koht. De en sek kak en kapaiada iang Sises souleng. Nan Sises en kak en sewese irail. Nan Sises en wia meirong, mehn meirong momour. E Sises mour me kasalehda. Pwe I mehlel Sises daur kupwuren Semsahs Koht. Sises en kamehlele pwe e pwal koaros me kilin Sises, mie kahre. A Sises en sek kamehlele pwe e pwal koaros, songosong koaros, me Kauno ketikihong emenemen Sises. E kamehlele pwe Sises kak en powehdi. A ma Sises peki e sawas pahn kupwuren Semsahs Koht, e soh mehkot sapahl. Soahng koaros me mengei. Pwe ma Sises ahneki koapworopwor pwe Semsahs Koht en pwilipwil Sises ansou koaros, sewesewese Sises ansou koaros, de Sises pwukoa, Sises mour en wia mehn meirong momour. Kalahngan kumwail sionek. Pwe I men oaralap me I kak en kasdihong Sises wasahn kaweid. I kamehlele pwe Semsahs Koht en kak kasapwehdi kaweid oh kalelehla nan kupwuren emenemen kumwail. Sises ehupene nan kupwur. Kalahngan en ihr maing Semes Koht Lapalap. Ihr me koasoanehdi audepen ehuehu ansou. Se kapingahkin ihr, se sapwellimar ansou mwahu se kak en ehukipene sapwellimar wasahn kaweid oh pihs. Se kamehlele koapworopworki pwe eri mahsen me wia kapai keieu lap ong kis, emenemen kis. Kahrehda se pahn pihsang ihr ansou kis me se kapingahkin ihr, se kapai me pein ih kamwerehdi kupwus me weiddo en sapwellime mahsen. Kalahngan en ih Maing Semes Koht Lapalap, kaloalehla sapwellime mahsen nan mwein kis en kak pahsan kihda wiahki me kapinga nan es mouren souleng, nan mwein rosoros, senior loale. Amen. Souleng, se upene, pek, nan kapai en sapwellime mehros, me Sounkomour Sises Krais. Amen.